Governu sei fó sansaun ba postu abastesimentu sira ne'ebé halo manipulasaun ba presu kombustivel. Ligadu ho funu ne'ebé akontese iha Médiu Oriente, hahú fó impaktu ba atividade negósiu Timor-Leste, tanba folin gazolina no gazóleu aumenta porsentu 20 to'o 30 iha merkadu nasionál. Ministru Petróleu no Rekursus Minerais Francisco da Costa Monteiro hateten, maske presu kombustivel iha merkadu internasionál sa'e, maibé iha Timor-Leste governu kontinua kontrola hodi garante estabilidade folin kombustivel. Governante ne'e haktuir bainhira postu abastesimentu sira hasa'e presu kombustivel liu valór másimu ne'ebé governu aprova mak sei hetan sansaun bazeia ba projetu dekretu-lei ne'ebé aprova ona. Maibé realidade katak atu importa mina mai to'o iha ita-nia rai ne'e, agora daudaun tanba funu iha Médiu Oriente no implikasoens sira ne'ebé maka mosu iha ne'ebá, halo konke importasaun mina mai iha Timor-Leste ne'e, nia presu ne'e aas liu duké saida maka governu halo hanesan plafon ne'e. Entaun, entre plafon ne'e ho presu importasaun nian ne'e, governu sei subsidia. Ne'ebé, iha terrenu, ita la espera, ou ita lakohi, i lei ezije duni katak labele iha postu abastesimentu ida ke tau ninia presu liu fali 1.5 ba gazolina, 1.65 ba gazól. Atu tau liu, okos uitoan husi ne'ebá, bele de'it. Ne'e konforme sira business sira, estasaun petróleu sira iha ne'ebá. Maibé atu tau liu labele. Tanba ANP, ho polísia, ho autoridade sira iha obrigasaun tuir dekretu-lei ne'e, ho sira-nia devér para atu inspesaun, no mós fó sansoens kuandu ema balu halo kontra lei. La iha, se sira iha ne'e sei kona penaltu sira-ne'e. Antes ne'e governu aprova ona projetu dekretu-lei hodi limite másimu ba folin kombustivel iha rai-laran, hanesan dolar 1 sentavu 50 por litru ba gazolina, no dolar 1 sentavu 65 por litru ba gazóleu. Medida prinsipál sira ne'ebé aprova ne'e, bainhira presu liu valór másimu ne'e, Estadu sei fó subsídius ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál Estadu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.